Bokajan Subdivision angkang ward lakha kethom along kedo non hetjong kangpupon nongnam kachethang Vishal Mega Mart Shopping Mall hormu ador akele ke-en aputhak Bokajan along kedo Assam Jatiyabadi Yuva Chhatra Parishad thihek pen AJYCP, Karbi Students Association thihek pen KSA, Anti Corruption Youth Power of Assam thihek pen ACYPA, Veer Lachit Hina thihek pen VLH, Tai Ahom Students Association thihek pen TASA, All Assam Students Union thihek pen AASU atum chelangpet pen Bokajan SDO Civil arideng epak pinpur alo kepajirpon. Birta kelongdun ateng ke pini Jangmi po niphai hini arni adap porphai kre-isi apor Vishal Mega Mart Shopping Mall along hormu ador ketok ateng pen NAC tangka akele ke-endun pu pen Bokajan SDO Civil mate Additional District Commissioner Kakumoni Saikia ACS arideng epak pinpur alo kepajirpon. Pinpur alo along kejongpon ateng ke Vishal Mega Mart Shopping Mall along hormu ador akele ke-en tangka chet kevoidunji alar chocolate voidun rong titi. Parking adim kave pen tovar kepachingkin heihui kejongpon pado. Lasi adai kedo Vishal Mega Mart Shopping Mall atum aphan prapjin pen kangsai padosi inghapon chek nangji lapen trading license tax department atum ingthanpon nangji pusi ningjepon rinti. Bokajan Vishal Mega Mart labangso market along kedamtang arni lapuson lo, haladak la sa packet labangso along 145 pen adim 160 ma 170. Lapuson si mane extra anam endetlo, lasi lapuson si ladak kepalo corruption lo, badan ladak hala public atum pen poisa akele ke-enlo. Lasi labangso aputhak apot netum la sudak pen laso apot abangke ingsai nangpo, badan ke labangso Vishal Market abangke bon nangji pusi netum tame hangponlo. ছাত্ৰ সন্থাৰ ফালৰ পৰা ক'ব বিচাৰিছোঁ যে এতিয়া নতুনকৈ স্থাপিত হোৱা বোকাজানৰ মাজমজিয়াত স্থিত থকা বিশাল মেগা মাৰ্টে মানে বহুত দিনৰ পৰা কিছুমান অভিযোগ আহি আছিলে। সেই অভিযোগৰ ভিত্তিত আজি আমি মহকুমাধিপতিৰ ওচৰত এখন স্মাৰক পত্ৰ প্ৰেৰণ কৰোঁ। অভিযোগটো হ'ল যে তেওঁলোকে নিৰ্ধাৰিত মূল্যতকৈ দ্ৰব্য সামগ্ৰীসমূহ অধিক মূল্যত বিক্ৰী কৰিছে। Pini pinpur alo kepajirpon along kachetongdun AJYCP CEC klembang Jitu Phukan, KSA Bokajan District Committee amaiphu Raju Engleng, Anti Corruption Youth Power of Assam Karbi Anglong amaiphu Chitra Barua, Tai Ahom Student Association Bokajan Regional Committee Deepak Lahon, Veer Lachit Hina Bokajan Regional Committee, All Assam Student Union Bokajan Regional Committee amaiphu Arnob Jyoti Kakoti lapen alanglitum klemrappet atum chetongdunsi ardi pidun. সময়তো তেওঁলোকে মৰ্টন ট্ৰফি দি পেলাই এটা ৰাইজক লুণ্ঠন কৰিছে। 2 নম্বৰ। 3 নম্বৰতে আৰু এটা আমি দাবী উত্থাপন কৰিবলৈ কৈ বিচাৰিছোঁ যে বিশাল মেগা মাৰ্কেটৰ ওপৰত যে যিবোৰ পাৰ্কিঙৰ ব্যৱস্থা থাকিব লাগে বিশাল মাৰ্কেটত, সেই বিশাল মাৰ্কেটখনত পাৰ্কিঙৰ এটা সুব্যৱস্থা নোহোৱাৰ ফলত অনাগত দিনত যদি সেই ৰাস্তাত যদি কেনেবাকৈ দুৰ্ঘটনা ঘটিবলৈ হয়, সংঘটিত হয়, তেতিয়াহ'লে তাৰ সমস্ত দায়িত্বভাৰ বিশাল মেগা মাৰ্টে গ্ৰহণ কৰিব লাগিব। আৰু অতি শীঘ্ৰে এই যি শোষণ কৰি আছে গ্ৰাহকক, তেওঁলোকে প্ৰতিষ্ঠা হৈছেহে, হোৱাৰ দিনাৰখনৰ পৰাই তেওঁলোকে যদি গ্ৰাহকৰ লগত এনেকৈ ব্যৱহাৰ কৰিবলৈ হয়, গ্ৰাহকক যদি এনেকৈ শোষণ কৰিবলৈ বিচাৰে, তেতিয়াহ'লে অনাগত দিনত আমি এই গোটেই জাতীয় সংগঠনসমূহে কিন্তু সেই বিশাল মাৰ্কেটখন তলা মাৰি দিম অনিৰ্দিষ্ট কালৰ বাবে। সেইকাৰণে বোকাজানত নতুনকৈ আত্মপ্ৰকাশ কৰা ব্যৱসায়িক প্ৰতিষ্ঠান বিশাল মেগা মাৰ্টৰ যিদিনা প্ৰথম আৰম্ভণি হৈছিলে, সেইদিনাখনৰ পৰা আমি বিভিন্ন ধৰণৰ অভিযোগ পাই আহিছিলোঁ যে তেওঁলোকে গ্ৰাহকক খুচুৰা পইচা ঘূৰাই নিদিয়ে, তেওঁলোকে গ্ৰাহকৰ ফোন নম্বৰৰ জৰিয়তে বিল প্ৰদান নকৰে। আৰু ইয়াৰ লগে লগে মাৰ্চৰ 28 তাৰিখে আমি এজন গ্ৰাহকৰ পৰা অভিযোগ পালোঁ যে তেওঁলোকে এই যিটো টাটা টি গ'ল্ডৰ পেকেট, ইয়াত MRP আছে 145, কিন্তু তেখেতলোকে 160ৰ বিল কৰি পেলাই তেনেধৰণে গ্ৰাহকক লুণ্ঠন কৰি আছিলে। ইয়াৰ লগে লগে আমি যোৱাকালি বোকাজান আঞ্চলিক ছাত্ৰ সন্থাৰ এটি দলে বিশাল মেগা মাৰ্টলৈ গৈ পেলাই আমি এই টাটা টি গ'ল্ডৰ পেকেটটো কিনিবলৈ বিচাৰোঁ আৰু কিনিব বিচাৰোঁতেই তেওঁলোকে এখন বিল ইছ্যু কৰে, আকৌ 160, এখন যোৱাকালিৰ বিল। আৰু আমাক যেতিয়া গম পায় যে আমি পৰীক্ষা কৰিবলৈ তাত উপস্থিত হৈছোঁ, লগে লগে তেওঁলোকে আমাক বিলখন দিয়াৰ পৰা মনা কৰে আৰু ইয়াৰ লগে লগে তেওঁলোকে ওপৰলৈ গৈ Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.